Shalom, shalom ninta man perpulungenta Nora, mejuah-juah. Senang ukur kami banci jumpa ras kam kerina, banci idahndu ayo kami duana. Sehat-sehat ya Nora, kita seh paksa enda, bage pe arapenta perpulungenta tetap sehat-sehat. Amin. Tetap mejuah-juah. Amin. Si sakit banci lampas madan. Amin. Bage pe si erdahin ndatken pasu-pasu, si berat i bas baban nggeluh, Tuhan penahangisa. Enda me arapen kami man bandu kerina perpulungen si ulang tahun. Ya, kami ngucapken selamat ulang tahun man bandu kerina pertua ras diaken kami, man bandu kerina perpulungen kami, subuk Saitun kami, Moria kami, Mamre kami, Permata kami, anak-anak kami kerina. Selamat ulang tahun man bandu ya, Tuhan Dibata si masu-masu kam kerina, enda me toto kami. Bage pe si erceda ate i bas perpulungenta, keluarganta si idilo Tuhan, kami ngucapken ikut erceda ate, ikut ermorah ate man bandu kam, pertua diaken kami si erceda ate, Nora naras kami, si erceda ate erkiteken keluarganta, orang tuanta ngadap man Dibata. Dibatalah si ngapuli kam kerina. I bas paksa ngapuli ku jabundu, kami ngarap gelah man bandu pengurus perpulungen jabu ras pe pertua diaken banci informasikenndu arah WA, gelah banci kami pe reh lako mereken pergegeh man kekelengenta kerina. Bage pe, la lupa kami sebelum PJJ enda, mpersingeti maka runggunta GBKP kilometer 9 erbahan kerja rani, pesta kerja rani, si nibahan sue ras arih i bas runggun, ilaksanaken tanggal 4 Oktober. Sekali kebaktian secara live streaming mulai jam 9. E maka rehlah, banci tontonndu, ikutindulah kerina kebaktian pesta kerja rani enda. Janah waktu aku ngerana enda ras Nora, mungkin lit enggo sektor-sektor si ngaloken luah runggunta kilometer 9 berupa, kai sangen Nora, cimpa, gula tualah ya. Gula tualah, mantap. Mantap nanamna, ya. Sikap kal man panganen. Aku pe kurang-kurangen kuakap, tapi banci kap pagi si buat. Bage pe lit slip Alkitab. Ya, adi kam ngoge, ya, aku enggo banci kuban i jenda, lit slip Alkitab, ya, banci jadi slip Alkitabta, bage pe lit masker, ya, tapi sada ngenca. Ya, enda kam nambahisa. Gelah banci kita jaga kesehatenta. Jadi, enda momo, bagi semalan, bagi si ndube silaksanaken, tamandu keriahen ukurndu, persembahenndu man Tuhan i bas amplop, janah pesehndu man pertua diakenta, pengurus PJJ-ta i bas sektor lako ipeseh, khusus i bas tanggal 4 Oktober secara live streaming, sada pasangen tiap sektor naruhkenca ku bas runggun gereja kebaktian. Janah ipasu-pasu, ya, ipasu-pasu kerina amplop kerja ranindu ndai, Dibata si ersemuli, makana ilipatgandaken Tuhan pasu-pasuna man bandu kerina. Ya, maka ola kita lupa, sa enda dahin-dahin gerejanta, labo enda himbauan, tapi sada keharusen amin uga gia kecibal keuangenta, ekonominta, paksa enda pandemi COVID-19. Kerina kita kena dampakna. Runggun pe aku selaku serayan memahami uga beratna si jadi man bandu kerina. Tapi erkiteken enda kehendak Tuhan, kerja rani enda, maka si esehlah. Labo reh kurangna i bas kam. Sebab Tuhan, ujilah aku, maka kubukaken tingkap-tingkap langit man bandu. Enda me tisik kata si banci ipeseh kami. E maka siterusken perpulungen jabu-jabunta, mari sipesikap dirinta. Ya, i bas perpulungen jabu-jabu enda rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, ya. Mari surak. Puji Tuhan kami jenda, ya, aku ras Nora, Beru Surbakti, Nande Adam, ya, mari sibenaken alu rende, mari surak puji Tuhan. Mari surak puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersurak kerina. Ersadalah ukurta e mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata Bapa kami, pulung ka kami i bas perpulungen jabu-jabu kami. Ngeranalah Kam man kami kerina, kami enggo sikap ngalokenca. Sebab Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, sekalenda jumpa ka kita bagi semalna i bas perpulungen jabu-jabunta guna wari Selasa ras Rabu i bas runggunta, bage pe i bas tep-tep wari si tentuken i bas piga-piga runggun si deban. Mari dage sibegiken kata Tuhan si jadi renungen i bas perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, janah sope kita bengket ku bas perenungen kata Tuhan, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami man baNdu erkiteken keleng ateNdu, igejapken kami tep-tep wari maler man kami. Kami enggo pulung i bas paksa enda, nuate kami erbahan kebaktin perpulungen jabu-jabu, kebaktin keluarga kami. Hadirlah Kam, Tuhan, ranalah Kam man kami kerina anak-anakNdu, erkelangken kemahenNdu, Pendeta Januar Ginting, gelah kataNdu enda banci ipeseh kemahenNdu enda man kami kerina perpulungenNdu i japa pe ringan. Ras kami kerina perpulungen si ngaloken katandu enda ipasu-pasundu, gelah banci katandu enda ialoken, bage pe ilakoken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap lako ngalokenca katandu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas kitab 2 Korinti 6 ayat 3 seh ku ayat 10. 2 Korinti 6 ayat 3 seh 10, bagenda kuogeken Kata Dibata. La pernah tondel ukur ise pe ibahan kami, gelah dahin Tuhan la tersalahken kalak. Tapi i bas kerina perbahanen kami icidahken kami maka kami si erdahin Dibata kap. Si enda ncidahken kami arah megenggeng i bas ngenanami kiniseran-kiniseran, kepiceten ras kebiaren. Megenggeng kami asum kami ipekpeki, ipenjaraken, bage pe iurup kalak. Megenggeng kami i bas latih erdahin, la tunduh, janah erpuasa. Icidahken kami maka kami si erdahin Dibata alu kinibujuren, alu pemeteh kami, alu ate saber, alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu mberitaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Kinibujuren ipake kami jadi senjata kami, subuk i bas ngelawan, bage pe i bas njaga diri kami. Kami ipehaga bage pe igombang-gombangi. Kami ipuji bage pe ihina. Bujur pe kami ikataken kalak nge kami perbual. Kami tempa la itandai, tapi kerina kalak nandai kami. Kami tempa enggo mate, tapi bagi idahndu, nggeluh denga nge kami. Kami iligasi alu kiniseran, tapi la kami mate. Aminna pe ceda ate kami, lalap nge kami ermeriah ukur. Kami tempa-tempa musil, tapi enggo nterem kalak jadi bayak ibahan kami. Tempa-tempa la lit kai pe i bas kami, tapi situhuna kai pe lit nge i bas kami. Seh jenda me kata Dibata si jadi renungen man banta kerina. Senina ras turang perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Salom. Tema kata Dibata si jadi renungen man banta e mekap serayan si megenggeng. Serayan si megenggeng. Senina ras turang perpulungen Tuhan, kalak Kristen si tuhu-tuhu labo situhuna identik ras kalak si beluh ngerana kerna kata Dibata, labo identik ras kalak si jago berkhotbah, memiliki jam terbang pelayanan si padat, labo identik ras kalak si lit i bas ia pemeteh-pemeteh si luar biasa. Kalak Kristen si tuhu-tuhu labo kalak si identik ras kalak si beluh nulis buku-buku rohani, pengarang lagu-lagu rohani, ras pe ia penyanyi lagu-lagu si terkenal, lagu rohani. Ntah pe si banci erkata alu Kesah Tuhan, alu kosakata si mehuli, kata-kata si bagus, ras mehuli i bas jelma si nterem. Lang. Labo bage situhuna identik kalak Kristen si tuhu-tuhu. Ya. Tapi Kalak Kristen si tuhu-tuhu identik ras uga sekalak Kristen i bas dirina lit keleng ate Kristus. I bas dirina lit perukuren bagi perukuren Kristus. I bas dirina lit pengerana bagi pengerana si ngena ate Tuhan. I bas kegeluhen si tep-tep wari. Enda menjadi style of life, gaya kehidupan si ilakokenna i bas tep-tep wari. Seh maka mekatep lit ning kalak arah pengeranana pe sieteh ia kalak Kristen. Arah perbahanenna pe sieteh ia kalak Kristen. Arah perukurenna pe sieteh ia kalak Kristen. Enda teridah arah kegeluhenna si tep-tep wari. Senina-senina ras turang, ertina ia tuhu-tuhu meneladani Kristus i bas kegeluhenna. Janah asum kita mpraktekken keleng ate, ntah tuhu-tuhu nggeluh i bas Kristus, kita akan menjadi bahan kerina e i bas geluhta jadi kesaksin man kalak si deban. Si gejapken maka kai si lit i bas kita enda labo bekas beluhta, sebab adi siakap bekas beluhta, kita jadi meganjang rupa. Labo siakap erkiteken kengasupenta. Adi sigejap e erkiteken kengasupenta, kita enggo mbuali banta. Sebab kita labo kalak si megegeh i bas ndalani geluh enda. Tapi sisaksiken maka kai si lit i bas kita enda, enda rehna kerina i bas pasu-pasu Dibata nari. Seh maka la kita, kai gelarna, la kita nundalken pemere Tuhan si iberekenNa man banta. Senina ras turang perpulungen Tuhan, kegeluhen kekristenan. Adi la kin lit kekelengen i basa, ya, maka kita enda sada kegeluhen si lit i bas kekosongen tanpa arti, tanpa makna. E maka kita ngataken bujur i bas kerina kegeluhenta si ibereken Tuhan. Erkiteken bage belinna keleng ate Dibata man banta, seh maka Ia mereken AnakNa si tonggal, segelah kam ras aku tek man baNa la bene, tidak binasa, tapi ndatken kegeluhen si rasa lalap. Senina-senina ras turang, Yesus iutus ku doni enda guna ncidahken, menyatakan keleng ate Dibata si tuhu-tuhu man banta. Erkiteken Dibata kita ndatken ras ngenanami kekelengen si tuhu-tuhu. Alu keleng ate Tuhan, kita nggeluh i bas pasu-pasuna. Pemulihan, kita hidup di dalam kelepasan. Kita hidup seh maka kegeluhenta enda terbebas i bas kuasa dosa. Erkiteken keleng ate Tuhan enda me kita ndatken kengasupen, banci mengekspresikan biak Dibata si dem keleng ate man sesama kita manusia. Erkiteken keleng ate Tuhan kita ipetunggung Tuhan. Lako jadi anak-anakNa, lako ndatken keleng ate Dibata. E maka senina-senina ras turang perpulungen Tuhan, genduari labo nari waktuna man banta menjadi kalak Kristen si biasa, si terjeng tek man Tuhan Yesus saja. Tapi kita harus ngayaki uga kita menjadi kalak Kristen si banci ipercayai erkiteken Tuhan Yesus. Ndatken kepercayaan i bas Tuhan e me suatu nilai si la kal tersibari hargana. Erkiteken si e ula kal sisia-siaken kegeluhenta. Ula kal sisiaken kepercayaan si iberekenNa man banta. Dalankenlah enda kerina kegeluhen alu setia ras dem ketaaten. Erkiteken la ka kerina banci ndatken kesempaten i bas si e. Enda me si ikataken Paulus, terlebih i bas wari enda. Kita selaku anak-anak Tuhan, terlebih selaku serayan. Jadi serayan enda labo identik ras kalak Kristen si tuhu-tuhu, si tuhu. Lang. Jadi pengurus gereja enda labo situhuna identik ras kalak Kristen si tuhu-tuhu. Tapi kalak Kristen si tuhu-tuhu enda identik ras sue ras kata, perukuren ras perbahanen si sentudu ras biak-biak Dibata. Memang melala perbeben si ihadapi kita, terlebih jadi serayan. Kai nina nde Paulus i bas 2 Korinti 6 ayat 3 seh 10? Ia berusaha guna mereken pelayanan si terbaik, bahkan ikatakenna la pernah tondel ukur ise pe ibahan kami, gelah dahin Tuhan la tersalahken kalak. La pernah tondel. Kita selaku serayan Tuhan, ntah pe kalak Kristen, enggo piga tondel ukur kalak si ban. Enggo piga ceda ukur kalak si ban. Tapi Paulus ngatakenca, ia la pernah tondel ukur kalak. Ibahanna. Uga akapndu mengusahaken gelah ola ceda kal ukur kalak si ban, enda memang sada hal si mberat senina ras turang. Tapi enda perjuangen, enda kinigenggengen si harus ibahan kita selaku kalak Kristen. Terlebih selaku serayan Tuhan. Memang e maka harus ngenda kita, i bas kai pe si nibahan kita selaku serayan Tuhan, i bas kai pe si nibahan kita selaku perpulungen, tetap siusahaken gelah ula sempat megelut ntah tondel ukur kalak si bahan. Bage pe nina ndai maka megenggeng kami asum kami ipekpeki kalak, ipenjaraken, iurup kalak, ras seterusna. Ertina, Paulus pernah ipekpek kalak. Paulus pernah ipenjaraken kalak. Bage pe pernah iurup kalak. Tapi i bas si e, kai si nibahan Paulus e me kap nina ia megenggeng. Ya. Amin bage si terjadi, Paulus tetap megenggeng. Ya. Artina bahasa Indonesia megenggeng enda, e me, dalam hal apapun kami tidak memberi sebab orang tersandung karena kami. Jadi megenggeng enda artina la sempat jadi batu antuken kita i bas kegeluhenta i doni enda. Serayan Tuhan la banci jadi batu antuken. Enda me si ilakoken oleh Paulus. Tapi serayan Tuhan banci jadi teladan, jadi contoh i bas perpulungen Tuhan. Rule of life. Kita kerina perpulungen Tuhan, terlebih serayan Dibata. Bage pe ndai nina Paulus, ia tetap meritaken berita si tuhu-tuhu. Janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Jadi ia i bas peseh berita Tuhan, ia mengandalken Dibata. Gegeh si iperlukenna labo gegehna jine, tapi gegeh si rehna i bas Dibata nari. Enda me si nibahan Paulus. Seh maka jadi kinigenggengen si luar biasa man bana. Bage pe nina Paulus ndai, kami pe ipehaga, tapi banci ka kami itundalken. Enda me resiko, enda me si jadi bagin i bas kegeluhen pelayanan kalak Kristen, pelayanenta selaku serayan Tuhan. Mekatep kita enda ipuji. Ya. Mekatep kita enda ipuji. Kam, aku pernah ndatken pujin. Tetapi ola ka kita lupa mekatep kita enda itundalken perpulungen. Jadi enda dinamika pelayanenta. I bas ipuji ras itundalken enda, kita tetap jadi serayan si megenggeng. Sebab adi puji saja kari enggo meganjang kita rempet ndabuh mesui me kin. Itundalken gelah kita tetap lit i bas kiniteruken ukur. La kita siakap si beluhna, la kita siakap si jagona. Seh maka lit nge serayan dungna jadi sombong, jadi meganjang ukur. Tapi serayan si megenggeng tetap ia lit i bas kiniteruken ukur. Bagi kai nina Paulus ndai, ia tetap lit i bas kinigenggengen si luar biasa. Senina-senina ras turang perpulungen Tuhan, bage me i bas renungenta berngi enda, engkai maka enda ipeseh Paulus man perpulungen i Korinti, mpersingeti kerina perpulungen, gelah amin kai pe si jadi dinamika kegeluhen si jadi, la e erbahanca surut kiniteken perpulungen, lit kekecewaan i bas perpulungen, tapi tetap sabar, tetap setia man Tuhan. Sebab persingeti Paulus maka kalak Kristen lanai bo menjadi kalak Kristen si biasa, si hanya percaya kepada Tuhan. Tapi kita harus mengejar uga kita menjadi kalak Kristen si ipercayai. Jadi, kita tidak hanya menjadi Kristen yang percaya kepada Tuhan, tetapi kita juga menjadi Kristen yang dipercayai di dalam dunia ini. Ada orang Kristen yang percaya kepada Tuhan, tapi tidak dipercayai oleh orang lain. Ya. Kita tidak hanya menjadi orang Kristen yang percaya kepada Yesus saja, tapi kita harus mengejar, kita harus berusaha bagaimana kita menjadi orang Kristen yang bisa dipercaya oleh orang lain, terlebih oleh Tuhan Yesus. Adi Tuhan enggo mempercayai kita, mempercayai kam, kai nina ndai Paulus enda? Labo situhuna kai pe si kurang i bas kita. La kai pe si kurang i bas kita. Tanpa musil nina ndai, tapi melala kalak bayak ibahanna. Tanpa mate, tapi genduari idahndu denga nina. Kami tempa la itandai, tapi kerina kalak nandai kami. Jadi la lit si kurang i bas kalak Kristen si level dipercayai oleh Tuhan Yesus. Sebab ketika kita sudah dipercayainya, apapun yang kita minta, dia akan percaya bahwa yang kita minta itu akan kita kelola untuk kemuliaan Tuhan. Bukan untuk erbahanca kita mengganjang rukur ras beluh siakap banta. Tapi guna kemuliaan Tuhan. Itulah menjadi orang Kristen yang bukan biasa-biasa saja, tapi menjadi orang Kristen yang luar biasa. Karena bagi ningku ndai, banci ipercayai oleh Tuhan, itu suatu sangat yang tak ternilai harganya lah. E maka ula kal adi enggo ipercayaken Tuhan man banta selaku kalak Kristen. Sebab banci kang lanai kari Tuhan tek man banta kita selaku kalak Kristen, uga gelah kita ulanai jadi kalak Kristen, banci bage jadi man banta. Nterem kalak si lanai ibereken Tuhan kepercayaan menjadi orang Kristen, meninggalkan Yesus. Itu bukan tidak terlepas dari kuasa Tuhan. Mungkin itu adalah kehendak Tuhan itu. Kehendak Tuhan. Tuhan tidak suka sama dia. Tuhan tidak ingin dia menjadi pengikut Yesus. Maka Tuhan lepaskan, dia tidak percaya lagi kepada orang itu untuk menjadi pengikut Yesus. Dia meninggalkan Yesus. Ya, itu bukan karena kemauan dia, kemauan orang yang meninggalkan Yesus itu. Tapi bisa jadi itu adalah karena Tuhan tidak senang lagi, tidak percaya lagi sama dia. Ya, bangga ka ia mikir, padahal Tuhan situhuna lanai tek man bana. Adi Tuhan sangana tek man banta kita jadi kalak Kristen genduari, amin pe pandemi Covid enda. Kita la nundalken Tuhan, la kita nadingken Tuhan, la kita mualap. Berarti kita harus bersukacita. Tuhan masih mempercayai kita sebagai orang Kristen. Apakah tidak ada orang yang pada masa pandemi kesusahan ini meninggalkan Yesus? Ada. Tapi itu bukan terlepas dari kuasa Tuhan. Tuhan sedang membuang orang-orang yang tidak Dia ingini untuk menjadi pengikutnya saat ini. Tuhan sedang mensortir, mengeliminated, memilih orang-orang yang di mana dia ingin tetap orang itu menjadi muridnya. Ya, maka adi aku sendiri, adi lit kalak si nadingken Tuhan Yesus, aku tidak berduka cita, karena bisa jadi itu adalah kehendak Tuhan. Tuhan tidak mau orang itu tetap menjadi orang Kristen. Tapi kalau kita tetap menjadi orang Kristen hari ini, kita harus bersuka cita. Tuhan sedang percaya kepada kita bahwa kita adalah orang yang menjadi pengikutnya. Amin pe situhuna tugas kita untuk mengingatkan orang yang telah meninggalkan Kristus. Masih ada kesempatan supaya Tuhan mempercayai dia, dia harus kembali kepada Tuhan dan Tuhan menerima dia dengan baik. Sekali lagi, i bas renungenta enda, selaku serayan Tuhan, selaku jemaat Tuhan, kita bersyukur, kita bersuka cita Tuhan berikan kepercayaan kita untuk menjadi hamba-Nya. Tuhan berikan kepercayaan kepada kita untuk menjadi umat-Nya. Menjadi umat Tuhan itu sungguh luar biasa. Bukan umat yang gampangan itu. Banyak orang yang mau menjadi umat Tuhan, tapi tidak diperkenankan oleh Tuhan. Nah, tapi selaku umat Tuhan, selaku serayan hamba Tuhan yang masih dipercayakan-Nya kepada kita, jangan kita sia-siakan kepercayaan yang Dia berikan untuk kita. Lakukanlah itu dengan setia dan penuh ketaatan kepada Tuhan, supaya Tuhan dengan senang hati tetap mempercayakan kita sebagai umat-Nya. Tuhan dengan senang hati mempercayakan kita sebagai hamba-Nya. Senina ras turang, dipercaya Tuhan berarti kita istimewa di mata Tuhan. Paulus menyatakan dirinya bahwa dia adalah orang yang istimewa di hadapan Tuhan, walaupun dia dihina, walaupun ditangkap, walaupun didera, dipenjarakan. Ya, mungkin bas kalak jelma si nterem serayan Tuhan la lit kai pe ergana. Mungkin iakap kita suruh-suruhen Tuhan, budak, juak-juakna, si man suruhenna, si man rawanna. Tapi amin bage gia, kita tetap istimewa di hadapan Tuhan. Kita begitu dikasihi oleh Tuhan. E maka, marilah menjadi jemaat yang tetap setia, jemaat yang tetap percaya, terlebih serayan si tetap megenggeng. Megenggeng dalam arti la jadi batu antuken kita. Megenggeng dalam arti jadi teladan kita. Megenggeng dalam arti dipercayai dalam pembicaraan, dalam perbuatan, dalam perukurenta. Dibata si masu-masu kita i bas kataNa. Mejuah-juah ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, bujur ikataken kami, sebab i bas seh paksa enda kami kepeken kalak si istimewa i lebe-lebe Tuhan. Sebab kami tetap ipercayaindu menjadi pengikutndu, menjadi anak-anakndu, si la ipedaratndu i bas rarasen Tuhan Yesus. Terlebih kami jadi serayanndu si la jadi batu antuken, jadi serayanndu si tetap megenggeng. Bagi Paulus ndai. E maka ajarindu kami, i bas kinigenggengen kami enda, kami tetap waspada, ngasup menahan diri, janah ncidahken keleng ate Tuhan Yesus, baik i bas pengerana kami, i bas perbahanen kami, i bas perukuren kami, i tengah-tengah jabu kami, sapih-sapih keluarga, i tengah-tengah perpulungen, sapih-sapih jemaat, terlebih i bas tengah-tengah doni enda. Arah kami teh kalak ise Yesus e, semaka reh teremna kalak si nggit mindo dirina gelah ipercayaindu menjadi umatna. Terpujilah Kam Tuhan, pasu-pasundu katandu enda, sebab Tuhan Yesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, kenca kita enggo ngaloken kata Dibata, mari ras kita kerina rende muji Tuhan, i bas kitab ende-endenta nomor 451, Malerlah Pasu-pasundu, ayat si pemena ras si peduaken. Si pesikap persembahenta guna diakonianta, senina ras turang. 451, Malerlah Pasu-pasundu. Kami ras Nora i jenda rende guna mbabai kita ras-ras. Malerlah pasu-pasundu bagi si padankenndu, ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami, enggo kap maler man si demi geluh kami. Mari si terusken bas ayat si peduaken. Malerlah pasu-pasundu, geluh kami jadi baru. Sorana bagi lau maler, peteneng ukur kami. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami, enggo kap maler man si demi geluh kami. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami, kesempaten si berekenndu lako kin kami banci ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami berngi enda, jadi keriahen i bas kami. Bujur Tuhan, i bas pasu-pasundu e. Bage pe Tuhan, ertoto kami man bandu, gelah tetap kami ngasup jadi perpulungen si megenggeng, amin kai gia jadi i bas kami, tetap kami ernalem man Tuhan, gelah kami banci i bas perbahanen, perukuren ras pengerana kami ncidahken biak-biak ni Kristus i bas geluh kami. Bage pe ertoto kami kerna persembahen kami, alokenndulah persembahen kami, si pepulung kami. Sebab persembahen enda mbelin kal gunana guna pelayanen gerejandu GBKP Simalem enda, khususna i bas runggun kami. Bapa, Kam dage tetap si nuktuk pusuh kerina perpulungenndu, si ngiahken perpulungen, persingeti perpulungen, gelah banci ia megenggeng ras setia i bas ngelakoken perpulungen jabu-jabu i tengah jabuna sekalak-sekalak masing-masing. Janah pe banci mpeseh berita perpulungen jabu-jabu i bas jabuna nari man runggun gerejandu. Tuhan, labo lit gegeh i bas kami serayanndu guna memaksimalken kerina perpulungenndu banci er-PJJ online. Kami enda hanya ngasup mpersingetisa. Tapi Kam kap ngenca si ngasup ras beluh ngiahkenca ia, seh maka adi Kam ngiahkenca, kerina perpulungenndu reh teremna rusur ngelakoken perpulungen, sebab fasilitas PJJ secara online enda enggo ilakoken kami kidekah enda, Bapa. Pasu-pasu kerina perpulungenndu si tetap megenggeng, si tetap setia ngelakokenca. Bage pe ertoto kami man bandu kerna berita gerejandu, i ja i bas tanggal 27 Oktober 2020, ilakoken kami me sidang runggun i tengah-tengah gerejandu. Kam dage si masu-masusa, si pedauh alang abat, si jadi benteng man kami, seh maka kami kerina sehat ras la terganggu kesehaten kami kidekah sidang runggun enda ilakoken kami. Bage pe ertoto kami man bandu kerna persembahen persepuluhen bulanen si enggo ipeseh Bapa Kristabel Sembiring Depari, naras Bapa Eprata Pinem, Nora Emeritus Nande Olivia Beru Tarigan, keluarga Bapa Laura Sembiring, Nande Melpi Beru Tarigan, keluarga Elia Sitepu, keluarga Nande Jepri Beru Ginting, keluarga Dani Petra Barus, keluarga diaken Bapa Albert Ginting, keluarga Bapa Nathan Kaban, keluarga Nande Epenti Beru Sembiring. Tuhan, pasu-pasundu kerina kekelengen kami si enggo mereken persembahen persepuluhen. La pe terlepas i bas keriahen ukur kami, sebab kekelengen kami si mereken persembahen pengataken bujur i bas mendukung pelayanan gereja ras rayanndu bage pe kategorial kerina. E me ertoto kami man bandu kerna keluarga Bapa Rizky Purba PJJ Saron, keluarga Elia Sitepu PJJ Jeriko, keluarga Nande Desi Beru Ginting PJJ Saron, keluarga Bapa Kevin Perangin-angin PJJ Kutakana, keluarga Bapa Lias Tanta Surbakti PJJ Kutakana, keluarga Bapa Nathan Kaban PJJ Jordan. Enem keluarga i bas minggu enda nehken persembahen pengataken bujurna man Tuhan, guna mendukung pelayanan gerejandu, mendukung pelayanan kemahenndu, pandita, pertua diaken, mendukung pelayanan kategorial kami kerina, mendukung pelayanan diakonia. E maka Tuhan, Kam ersemulih. Labo reh kurangna i bas ia, tapi reh buena me pemerendu ialokenna i bas kegeluhenna sekalak-sekalak. Usahana, jabuna, dahinna, pasu-pasundu. Bage pe ertoto kami man bandu kerna momo si peduaken kerja rani, si nibahan runggun kami i bas Minggu 4 Oktober 2020 jam 8, i bas gerejandu secara live streaming. Tuhan dage si masu-masusa, gelah kerina perpulungenndu buat bagin arah nehken amplop kerja rani si enggo ialokenna ku tengah-tengah runggun arah pengurus perpulungen jabu-jabu ras pertua diaken i bas sektorna sekalak-sekalak. Bage pe ertoto kami man bandu kerna pasu-pasu tumbuk perjabun Nopalinda Tambun, anggota PJJ Nasaret, ras Hermanson Bangun, anggota PJJ Nasaret, i bas wari Sabtu, 26 September 2020, jam 10 i bas gerejandu, runggun kilometer 9. Pasu-pasundu Bapa, gelah banci pe terlaksana pemasu-masun enda alu mehuli. Bage pe kekelengen kami si erulang tahun i bas berngi enda. Seh berngi enda kami ertoto man bandu, e me kap kekelengen kami si erulang tahun, Yos Andre Ginting, Rio Prananda Sembiring, Elia Sitepu, Herpin Perangin-angin, Sri Ulina Beru Sembiring, Septa Muladi Ginting, Pertua Masni Beru Sinulingga, Berlin Girsang, Teresia Septiandra Beru Purba, Salmon Ketaren, Pitaloka Beru Tarigan, Harta Ulina Beru Sinuhaji, Clara Angelica Beru Ginting, Stefani Kristi Beru Tarigan, Alpioninta Beru Ginting, Dana Wanson Tarigan, Pertua Suryadi Bangun, Hermina Beru Tarigan, Roni Sembiring, Epa Kristina Beru Ginting, Della Runa Beru Tarigan, Pertua Sinarta Pinem, Mariani Beru Tarigan, Renol Haganta Sitepu, Reynaldo Edika Sitepu. Pasu-pasundu tole kekelengen kami si erulang tahun. Alu tambahkenndu hikmat, kepentaren, terlebih kesehaten, bage pe pasu-pasundu man bana. Bagem Tuhan, jabu kami kerina pe ipasu-pasu, usaha perpulungenndu secara pandemi COVID-19 enda berdampak kal tuhu-tuhu. Tapi ula bandu makana kekurangen kerina perpulungenndu i bas kebutuhen sehari-hari. Tapi melala cara ibahanndu guna mereken keperlun kegeluhenna. Bage pe kerina kemahanndu pandita, pertua diaken, emeritus, ras kerina perpulungenndu Tuhan dage si masu-masusa, ras jabuna kerinana, usahana, ladangna, kebunna, asu-asunna, perminaganna, Tuhan si masu-masusa, perdalanen kami kerina, Tuhan si ngkawalisa. Endam Bapa pertoton kami, reh kami ku Kam, bas gelar Yesus Kristus si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, seh jenda me acara perpulungen jabu-jabunta, kami keluarga Pendeta Januar Jesuil Eliasta Ginting Munte, ucapken selamat i bas kita mengikuti PJJ. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina, mejuah-juah. Selamat malam, Shalom. Amin.